ṱanganedzwa nga Khumbudzo Khunwana. Khumbudzo Khunwana ndi muthu o no dzula hanefha Tshiṱawu nga kereke u dzhena Mount Zion Church of Christ. Ndo to ḓa hafhanoni u to shera na vhone mulaedza une nda u ḓivha, a thi weli kha vhafunzi ndi tou vha mufunziwa hu tou vha na zwine nda ḓivha. Ri khou ya u thoma zwino na mafhungo ashu. Hafha kha bugu ya dziphisalema 121 i na mafhungo nga maanḓa heyi bugu. Ndi nga to thoma u to vhala vese dzo no swika tharu yone i khou vhalea ngorali. Phisalema 121 i khou thoma kha 1. Ndo liladza maṱo anga dzithavhani, a mpfarisaho u ḓo bva ngafhi? U fariswa nga hu bva wa Yehova, Musika ḽiṱaḓulu na shango. Ha nga tendi mulenzhe wanga u tshi renzemuwa, u u linda a sa eḓeli. Zwino haya mafhungo ndi mafhungo ane nda khou ṱoḓa vhone vha tshi a ḓivha. Hezwi vha tshi a ḓivha vha a pfesese vhunga na nṋe ndo zwi pfesesa uri arali hu khou pfhi ndo liladza maṱo anga dzithavhani, zwi amba uri hu na muthu muthihi fhedzi ane hoyu Dafita a khou mu amba uri o liladza maṱo awe dzithavhani. Hone afho dzithavhani ndi dzithavhani dzifhio? Zwino mafhungo khea ndi uri hu na muthu o no pfhi Mudzimu. Hoyu Mudzimu ndi ene ane Dafita a khou amba ngae a tshi ri ndo liladza maṱo anga dzithavhani, ngauri a hu na muṅwe muthu a fanaho na hoyo Mudzimu ane ra khou mu amba. Ngauri hezwi ri tshi khou amba soi, ri khou amba tshiṅwe na tshiṅwe tsho sikiwa nga ene Mudzimu. Ngazwo ri tshi fanela u amba ra mu hulisa, ra amba zwiṅwe na zwiṅwe zwine zwa u sumbedza vhuhulu kha ene Mudzimu. Ngazwo Dafita o sumbedza uri ndo liladza maṱo anga dzithavhani, ngo ḓivha uri a hu na muthu a fhiraho thavha. Hezwi a tshi ri a mpfarisaho u ḓo bva ngafhi? O vha a tshi khou zwi ḓivha Dafita, ndi zwine nṋe na vhone ra fanela uri zwi ite. Hezwi ri tshi zwi ita, kha ri zwi ite nga nḓila ya vhu, ya vhuronwane nahone ri tshi edzisa zwe vhaṅwe vhathu vha ita zwone. Ngauri hu na vhathu vho tshilaho tshifhinga tshilapfu vha tshi khou tshila nga u tou hulisa Mudzimu, nga u tou bula zwine Mudzimu a vha zwone. Dafita o kona u tshila tshifhinga tshilapfu ngauri ene a ḓivha we a vha a khou mu shumela. Hezwi a tshi amba uri ndo liladza maṱo anga dzithavhani, o vha a tshi khou zwi ḓivha zwa uri vhutshilo hawe o vhu wana kha ene Mudzimu. Zwino maṅwe mafhungo khea ndi uri ni hezwi ri tshi khou tshila kha ri tshile ro lavhelesa Mudzimu ngori ndi ene ane nṋe na vhone ra fanela uri mu hulise. Tshiṅwe tshithu khetshi hezwi vhone vha tshi khou tshimbila vha nga ṱangana na nyimele dzo fhambananaho. Vha nga ṱangana vha khukhulwa nga kutombo nḓilani vha tshi khou tshimbila, muṅwe a ṱangana na kutombo a khukhulwa a wa mara vhone vha songo wa. Ndi ngani vha sa zwi vha sa ḓi vhudzisi uri ho itea mini khezwi vhone vha songo wa ngori oḽa muṅwe o wa. Arali vhone vho liladza maṱo avho dzithavhani, zwine zwa khou amba uri heyo thavha ine vha khou i amba uri vho liladza maṱo khayo ndi yone ine ya khou vha itisa uri vhone vha songo wa. Yeneyo thavha ine vhone vho i sedza ṋamusi ndi yone ine ya khou ita uri vhone vha ḓivhone vha vhe muthu wa khwine. Arali vha tshi fhulufhela kha heyo thavha ine vhone vha khou i amba. Zwino mafhungo khea ndi uri arali vhone vha tshi khou ṱoḓa u ita favour kha vha ite favour vho ḓi vhudza hanefho he vha ima hone. Hetshinoni tshifhinga a si tshifhinga tsha uri nṋe na vhone ri ḓi wane ri tshi khou tshintsha he ra ima hone. Arali vhone vho ima kha step number 2 vha tshi khou ya kha step number 3 vha songo dzhaela kha tsha foni. Kha vha lugise zwa step number 2 zwi fhele. Arali ṋamusi ndi tshi khou ri ndi khou renga tsimu nda ṱavha nyala, zwine zwa khou amba uri kha ndi ime kha zwezwo zwine nda khou ṱoḓa u ita zwone, ndi songo linde, ndi songo dzhaela zwa phanḓa hu tshe na zwa murahu. Hafho he vhone vha sedza hone, heyo thavha ine vha khou i, vha, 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 vha khou i amba, kha vha ite zwezwo zwine thavha ya, ya khou ṱoḓa zwone. Arali Mudzimu a tshi khou ri vhone kha vha imise zwezwo zwe vha ima zwone, hanefho he nda u sia u hone, hanefho he wa wa u hone, ima hanefho he wa wa u hone. Ndi hezwiḽa zwine vhone vha ḓo ri, zwithu kha nṋe a zwi khou luga? Ngori vhone thavha ine vha khou i amba a vha khou amba yone. Arali vhone vha tshi khou ri thavha yavho ndi ene mudzimu wavho, zwi amba uri vhone kha vha ime kha mudzimu, tshiṅwe na tshiṅwe kha vha vhidzelele mudzimu. Arali nyimele i tshi khou ḓa kha vhone i tshi khou vha balela, kha vha vhidzelele mudzimu. Heyo thavha ine vha khou i amba kha vha i vhidzelele i vhe yone yo no vha lamulela. Vha songo vhidzelela thavha vha dzula vha peta zwanḓa. Kha vha i vhidzelele heyo thavha vha tshi khou ima, vha tshi khou sumbedza u vuwa, vha tshi khou sumbedza uri vha tshe na nungo dza u kona u ita hezwo zwine vha khou ṱoḓa u ita zwone. Ngori kha vhutshilo iyi ri tshila ri na dzikhaedu, ri tshila hu na zwithu zwine zwi ḓa phanḓa zwiṅwe zwa vha nga murahu. Mara arali vhone vha vhidzelela ene mudzimu, ene thavha yavho, zwoṱhe zwi ḓo ya zwa luga. Musi Dafita a tshi khou amba mafhungo iyi, o vha a tshi khou zwi ḓivha zwa uri hu na zwithu zwine zwa khou itea nga khae. Ngazwo o kona u vhidzela ri, ndo liladza maṱo anga dzithavhani, hone a mpfarisaho u ḓo bva ngafhi? A amba uri u fariswangwa hu bva wa Yehova, musika ḽiṱaḓulu na shango. Zwi amba uri u a zwi ḓivha zwa uri we a mu fhulufhela ndi nnyi. Zwino na kha nṋe na vhone, zwe ra fhulufhela, kha ri ite zwezwo. Arali vhone vho fhulufhela Mudzimu, kha vha ite zwine Mudzimu a funa zwone. Zwine zwa khou amba uri nṋe nṋe na vhone ṋamusi kha ri ye ri zwi ite mafhungo uri hezwinoni nṋe na vhone ro wana tshipiḓa tsha honovhu vhutshilo vhuṱuku. Vha vha nga ḓi vhudza vha ri ndi tshe na vhutshilo nga maanḓa kana ndi kha ḓi yo tshila zwinzhi. Ee vha khou amba zwone, ndi zwe vhone vha fhulufhela zwone, ndi zwine vhone vha ḓi ḓivha vha zwone, ndi zwine vhone vha vha zwone kha Mudzimu ngori muthu u fanela u vha na zwa matshelo. Mara fhedzi ni ḽa matshelo zwo ri ḽi khou tsha nga ifhio nḓila a vha ḽi ḓivhi. Ngazwo vhone vha tshi fanela u dzula vha tshi khou amba sa munna Dafita. Munna Dafita u o dzula a tshi khou amba na Mudzimu nga nḓila dzoṱhe dzo fhambananaho. Ngazwo nṋe na vhone ndi khou ri kha ri shele mafhungononi uri ndo liladza maṱo anga dzithavhani. Zwi amba uri arali vhone vho liladza maṱo avho dzithavhani, kha vha ite zwine thavha ya funa zwone. Arali vhone vha na muthu ane a vha gaida kha vhutshilo havho, kha vha ite zwine muthu hoyunoni a khou vha sumbedzisa zwone. Arali vha tshi khou vhona zwi zwa ngoho, kha vha ite zwezwo. Nṋe ndi ḓivha uri arali Mudzimu a vha nḓila yavho vhone, zwoṱhe zwi a luga. A huna hune vha ḓo khakha hone, a huna hune ha ḓo vha na zwine zwa ḓo zwa ḓo vha thithisa musi vha tshi khou tshimbila nḓilani. Ngori vho fhulufhela ene ene muthu wa vhukuma. Ane na ane nṋe na vhone ri khou tshila ri tshi khou tshidzwa ngae. Hezwi vhone vha bva vha tshimbila vha ya hoṱhe vha ya dzi ḓoroboni na gai vha wana zwoṱhe zwo luga. Vha ri vha tshi ya vha tshi vhuya vha pfa hu tshi pfi hanefhaḽa he vha fhira hone hu na zwo iteaho. Mara vhone vho fhira hanefhaḽa. Zwine zwa khou amba uri vhone vho hafho he vhone vha sedza hone, hafho he vhone vha lavhelesa hone, heyo thavho ye vhone vha i sedza sa munna Dafita, kha vha lavhelese hanefho, vha songo ya huṅwe fhethu, vha songo ṱoḓa zwinzhi zwinzhi, hanefho he vhone vha fhulufhela hone, kha vha ite zwezwo zwe vhone vha fhulufhela zwone. Kha Mudzimu arali vha tshi renda luraru nga ḓuvha, kha vha ite zwezwo. Ngori a vha ḓivhi uri tsho vha fhirisaho hafhaḽani ndi mini. Afhaḽa he zwa itea hone ho itea mini, vhone vho sala vha tshi tou vhudzwa upfhi ho itea zwigede mara vhone vho fhira. Kha vha honoyo e vhone vha mu themba, heyo thavha yavho ye vhone vha i themba, kha vha fhulufhele ene, kha vha rende enoyo Mudzimu ane vhone vha mu ḓivha, ane vhone vha mu shumela vhusiku na masiari. Nga anea maipfi maṱukuṱuku ndi khou ri nṋe na vhone kha ri ye ri fhaṱutshedzee, ri ye ri ite zwa ngoho. Nga ene Kristo we a ri fela tshifhambanoni. Ndi a livhuwa.